tikulandireni ku program yathu ya lelo pa 11 August 2025. Iyi ndi program ya kulinji pano pa wailesi ya Times, komanso tikulandireni kwa inu amene mmakhala mukutitsatira bwino lino pa Times 360 Malawi, pamene pandi pa tsamba lathu la Facebook. Ine ndileya Malekano. Monga mwa nthawi zonse, leronso tili ndi nkhani ina imene tikhale tikuita mbatsula ndithu bwinobwino mu program imeneyi ya kulinji. Zikuoneka kuti nkhani yokhuzana ndi kupereka ndalama zokwanira mu makhonsolo mu dziko lino ikuvutavutabe. Makhonsolo adandaula kuti akulandira ndalama zochepa, ena mwina sakupatsidwabe ndalama kuti zithandizire ntchito zosiyanasiyana m'mizinda, m'matawuni, komanso ndithu kumadera osiyanasiyana. Nde ripoti limene bungwe la Malawi Local Government Association MAGA latulutsa posachedwa pompa likusonyeza kuti makhonsolowa mu half ya chaka alandira ndalama zokwana 41.4 billion kwacha malo mwa ndalama zokwana 58.8 billion kwacha. Nde tikhale tikuunikira ndithu ripoti limeneli komanso kuona madera onse kuti kodi vuto ndi pati nanga boma likuchitapo chani pa nkhani imeneyi. Sindili ndekha mu studio muno, ndili ndi mzanga Wanangwa Chafulumira. Wadzuka bwanji Wanangwa? Ndadzuka bwanji leya. Inetu ndadzuka bwino. Ziko. Komanso tikhale ndi Harold Mkandawire amenewa ndi mkulu ndithu wa bungwe limeneli la MAGA. Tilinso ndi Awire Kambwandira amene ndi mkulu wa bungwe lija la Center for Social Accountability and Transparency CSAT. Komanso tikhale ndi nduna yona zamaboma ng'onoang'ono Richard Chimwendo Banda kuunikira ndithu nkhani imeneyi. Tiyambe Wanangwa. Nkhani ya funding kuma console ikuoneka kuti chaka ndi chaka nkhani imeneyi imabwera. Pano amaga atulusa report kuti 41.4 billion out of 58.8 billion kwacha. Uzona bwanji? No, poyamba ndine kuti nkhani imeneyi imabwerabwera adikhanga kuti ndi yangonagona imene yafika putopese ikusoyekera kuti kodi kupita kutsogolo tipange bwanji. Koma ndikuona ngati mavutowa ali mbali zonse ziwiri. Chiyembekezo chambiri ambiri akuona kuti aiteni tiloze kwambiri chala makamaka central government imene mwachidule anthu mwina zingoimvetsetsa ngati boma fund imene opereka ndalama zimene zikuchoka mu thumba limene tinasonkha imene ili national budget. So amene onda amene akulozedwa zala zambiri kuti ngati pali gawo ndikuona kuti ndi malamulo athu pali section ina yake ya malamulo amene oyendetsa ma local government imene imanena kuti tikasonkha ndalama tikapanga kuti budget yathu kandi 8 trillion ndiye kuti 5% ya ndalama zimenezo ipite kuma councils. So mwanjira ina iliyonse ngati tinayika kuti ndi lamulo kupanda kupereka 5% yoni kuseza kuti wina wake kapena wina katikati mwa central government bakuphwanya yani lamulo. Mwanjira ina iliyonse ngati sakukwaniritsa akulakwitsa chifukwa tikati council chikumamveka ngati china chake koma ndi anthu. Council ndi anthu tikunena anthu oti chokera anthu onse amene ali pa council iliyonse mwa council 35 amene tinawo kumalawi kuno. Ndiye kuti tikunena anthu amene ali kumidzi, ali mizinda, ali matawuni, anthu amene akuyenera afikiridwe ndi zinthu zosiyanasiyana kuya za umoyo, maphunziro, mayendedwe abwino ndi zambiri. So kuphwanya lamulo ndiye kuti ndikulakwira Malawi ambirimbiri amene mwanjira ina iliyonse central government kapena kuti boma limene aziyesetsa kuti 5% imeneyo izipita kumakhaso osati kungopita komanso kupita mu nthawi yake kuti ngati kuli kulephera zizingolephera zokha kumakhansala. Koma nditanena poyamba kuti nkhani iyi ndiyokhudza malo awiri ndi mwinaso mukayiona ndi ya mwana ndi bambo wake. Council khala mwana, central government khala bambo wake. Mmene anthu amabweretsa chiganizo chimenechi cha makhaso kapena kunena decentralization
pachichewa imene amati mphamvu ku anthu ndi cholinga choti anthu akhale ndi mphamvu zambiri zotengapo gawo pa chitukuko cha dziko lino. China chimene chimafunika kulimbikitsidwa chinali choti makhansolo ayime paokha. Kuyima paokha azitenga gawo la ndalama kuchokera kuboma, komanso ali ndi ntchito yayikulu imene kuti mukaone kuti decentralization imayenda bwanji. Imafunika akhale pa Chingerezi imene amati innovative so kuti paokha azisatha kupanganso chuma kapena pa Chizungu amati generate resources. So mukhoza kuona kuti makhansolo athu pena pake sitikuwalimbikitsa njira imeneyo kuti azikhala innovative, azipanga ndalama paokha. Kanchitidwe kamene khangati kuti tikulimbikitsa kapena kuti akulimbikira yoka iya atate athu muli mwamba mutigayire chakudya chathu cha lero sikangatipititse kulikonse. For imene central government nkuthekadi kuti ndalamazo kayanango amana omwenaso kulibe ndalama. So ngati ndalamazo zizochepa kale tiyeniso patokha makhansolo tilimbikire kupeza njira tikhoza kupanga ndalama ngati district council ndikumapanga zinthu mwina pang'ono posera panali kuphalombe kudza ndithu apationetsa district council ya Phalombe itayika ma state rights munsewu ndalama zopanga okha anakationetsaso pena pake atamanga then school ya Nkomba Phala yabwino kwambiri ndimaona ngati zinthu ngati zimenezo titalimbikitsa. Pali program inake ya JSED imene ikumaonetsa kuti approach itamakangati imene kuti kodi mwagwisa chifukwa penaso tikhoza kumalira kuti ayi ndalama sakutipatsa koma mwinaso nthawi zina nkumalira tikupitisa ndalama mmatumba oti mwinaso ndazibwa mabowa ambirimbiri. Tikhozonena pa ineyo ndili ndi chitsanzo naonapo pena pake ndimawerenga panali kandi Harold Nkandawira amanena kuti palibe umboni woti makhansolo samagwirisa ntchito ndalama. Sizoona because maumboni ndi ambirimbiri oti makhansolo alephera nthawi zina kupanga kugwirisa ntchito ndalama zoti apatsidwa. Makamaka program ndikunena ya JSED imachita kuonetsera for zimene amati finance based approach based on performance. Performance based financing imene amapereka pokhapokhaone kuti niyo mwachita perform. Mutaona makhansolo ambiri akulephera kutheratu ena akuchita bwino. So tikanatengera chitsanzo makhansolo amene akumachita bwino kuti mwina titatizipanga chonchi ndi panali nthawi inake ndikhoza kupasani chitsanzo misewu ngati ochoka pa Queens Blantyre muno kupita pa Akamba kapena msewu umene wachoka pa Clock Tower kupita kunapere misewu imeneza inapangidwa fund ndi Roads Authority. Right, Roads Administration Fund and tinaenderapo nthawi inake misewu imene kuti kodi imene yapangidwa fund ankandiuza nthawi imene kuti funding imene anapereka inali yofana koma ano misewu imene inamangidwa kunzuzu inali yosiyana kwambiri ndi misewu imene inamangidwa muti Blantyre. So funding ili apo tiyeniso makhansolo patokhaso capacity athu pena ake ndiyo kayikitsa ndiye mwina tikhoza kulirira 1 trillion pamene capacity yoti tikhoza kugwirisa ntchito kapena kupanga handle 1 trillion tilibe. Koma izi sizitanthauza kuti boma ndiye tilisiye kuapatsa ndalama koma limangofuna kuunikirapo kuti nawonso mbali yawo aliso ndi zina zoti akhoza kukonza. Chabwino tathokoza kwambiri poti yambira motero wanangwa tialandire olemekezeka Richard Chimwendo Banda palainipa mwadzuka bwanji olemekezeka. Ndadzuka bwino kwambiri kaimyo. Ifetu tadzuka bwino komanso tialandire Harold Nkandawire. I'm in transit ndiye mwina ndikhala nanu for only 4 minutes. Okay. Kujitipa Nkandawire. So I'm sorry I don't have time. Ndingo kambapo zinthu ziwiri zitatu zimene ndingatemwena kwinakopa kuti mulimbira Nkandawire komanso akamwandira komanso ena amene mungathe kwayimbira kuti akambepo pankhani kuti mwina amalawi amve bwinobwino. Koma munyango yochepa imene ndinayo 3 minutes 4 minutes ndiye kuti ndingokuyankhulani ngo ziwiri zitatu. Mwina ngati muli ndifunso mundifuse koma mundilole kuti ndikuyenda. Chabwino olemekezeka takumvesani potengeranso kuti nyengoyi ndi ya kampeni tiyamike kwa basi kuti munalola kuti kanthawi kochepa mutijoine pa program yathu. Timafuna tifuseko
kundunaona za maboma ang'onoang'onowa nkhani ya funding mene wayambira wanangwa ikuoneka kuti ikuvuta chaka ndi chaka timakhala tikubwera pano funding m'makanso ikupita mochedwa komanso ikupita yochepa pano tikamba za 17.4 billion kwacha imene imayeneka kupita koma sinapite inu mukhoza kukambapo zotani ngati nduna ona za maboma ang'onoang'ono Kupika mbapo zinthu ziwiri toyamba muna malala dziwe kuti boma likapanga budget ndiye kuti simpimali na kuti ndalama zili nazo ayi boma limayembekezera kuti amalawi apereke misonkho akapereka misonkho akatolera akadzunjika ndalamazo ndi ndalamazo ambe kudzigawa kudzigwiritsa ntchito so makamba kuti anthu apita ku parliament amanga budget sizitanthauza kuti ndiye kuti ndalamazo zonse zapezeka kumakhalanso kuti awerengeranso kuti ndalamazo adzizitolera misonkho ndiye misonkho ikamaperekedwa ndi imene azigwiritsa ntchito ndiye ndalamazi zimakhala angapo pali ndalama mwachitsanzo zimene timati zolipirira anthu ogwira ntchito mboma malipiro komanso ndalama zimene simungathe kuzichotsa kapena kuzisuntha zimene timati zimene zozazo kuti anthu munagwirizana munasanirana mwachitsanzo masalari za anthu mapension a anthu zolipirira zinthu zina mwachitsanzo malo mabuilding amene anthu amagwirira ntchito ndiye pali ndalama zina zimene mumagwiritsa ntchito ngati za program kungoyankhula kuti mwina anthu ena amvetsetse ndalama zimenezo zimene mumagwiritsa ntchito mwina ukapanga maactivity zosiyanasiyana komanso pali ndalama zina zimene timatha kugwiritsa ntchito mwina zomangamanga ndi zinthu zotero ndiye tikamakamba nkhani ya budget yoyamba ndiye kuti ndi dongosolo limene mumakonza ngati parliament amamba kukonza ndani wamakapita ku parliament kukapempha kuti parliament ikachita approve ndi dongosolo ndi mapulani ndiye dongosolo ndi mapulani zimakhala ndi cost yake kuti mwachitsanzo mwapanga plani kuti ife titafuna ndalama zokwana 50 million kwacha ichi ndi chitsanzo chabe ndiye mumapita ku nyumba ya malamulo mumakapempha kuti tikufuna chaka chino tigwiritse ntchito 50 million kwacha koma nyumba ya malamulo ikavomera imapanga lamulo timati appropriation bill imene mazakhala appropriation act kapena kunena kuti tsopano ndi lamulo kuti nyumba ya malamulo yavomera kuti ndalamazo zikapezeka zigwire ntchito mmene momo koma izi zimakhala assumptions kapena kuti kungolingalira chabe kuti tidzapanga ndalama zakuti tidzapeza ndalama zakuti ndiye nyumba ya malamulo ikapanga budget imaperekedwa ku treasury kapena kuti kulikulu la boma kumene amang'ana za chuma kumene kundu kumene amaona kuti talolera ndalama zingati pa dziko lonse pa tsiku limodzi kapena pa nthawi yokwana motere ndipo ndalama zimenezi tizigwiritse ntchito motani pa mkota pa miyezi 3 pa miyezi 4 tigule mankhwala mchipatala dziko lonse mukhale mankhwala tilipira aphunzitsi tilipira nthawi za umoyo ndiye tikatero tizimangako misewu tizipangako zina ndi zina ndiye akamati budget ndi dongosolo la zikhumbo za anthu funding ndi ndalama zimene zapezeka zimene mwatolera ndi zimene mwapereka kuti anthu ambe kugwiritsa ntchito budget ndi funding ndi zinthu zosiyana mungati okhala ndi dongosolo ndi mapulani kuti ndikufuna ndipangiza kuti koma ndalamazo osazipeza mu nthawi yake mwina nkuzipeza mofumira kapena mochedwerako ndiye nkhani ya funding ndi budget ndi zinthu zosiyana koma kuti anzathu amayang'ana kwambiri budget amayang'ana kwambiri mapulani amene anaperekedwa samayang'ana kwambiri funding kapena ndalama zimene boma lapeza ndiye boma likapeza ndalama zimaonano ma priorities ndiye ndingapereka chitsanzo tili ndi ma priorities a dziko maphunziro a wana malipiro a aphunzitsi malipiro anthu okwera kuchipatala mankhwala mzipatala ndi zitukuko zina ndiye ndalama zija zimaperekedwa pang'ono malingana ndi ndalama zimene zapezeka mu nthawi imeneyi envo tochuluka bwanji ndipo zigwire ntchito modani komanso pamakhala dongosolo kuti ndalamazi munachita target kuti mwezi uwu kuzapita ndalama izi mwezi uwu kuzapita ndalama izi zoyembekezeka mwinapo tengera kuti nthawi imenenso mwati chifukwa choti budget ndi funding ndikubwera kumene koko chifukwa kungu auza amalawi kuti ndalama sizikuperekedwa amalawi wadzimva ngati zonse muli nazo ndizoona ndikofunika mumvetsetse chifukwa ngati ndatenga nthawi yanga kuti ndikuyankhuleni mundilole ndayankhulenso amalawi leti chimene chimachitika nchonena kuti timapangano priorities
ndi munthu wakapatsa ndalama kuti inu akhonso iyi mugwiritse ntchito ndalama izi kapena inu mugwiritse ntchito ndalama izi ndiye kuti ndalama izi amayembekezera kuti anapatsidwa matarget akayigwiritsa ntchito ayipangire kupu aonetse kuti ndalama izi ayagwira ntchito motere ndipo kuthekera kwake nkotere kuti izi malipoti ake ndi awo ndiye boma limaperekanso ndalama zina kwa anthu amene agwiritsa ntchito. Ndi ukonsolo moti mukufuna kuti ndiyankhule momveka makonsolo athu alipo 35 dziko la Malawi. 35 consoles, 7 ndi antawuni kapena kuti achitawuni Mchenza, Mangochi, Blantyre, Zomba, Kasungu mpaka na Kalonga. Ndikuti Lilongweso pamenepo, Mzuzu pamenepo. Koma makonsolo 28 ndi makonsolo akumudzi. Ndi amene aja akamapatsidwa ndalama amapatsidwanso ndi matarget kuti ndalama izi muzigwiritse ntchito motere ndipo mutipatse malipoti motere. Ndi ife tikamapereka ndalama kuboma timaonanso ma priorities. Timaona kuti kodi panopa consoles zikuyenda motani ndipo consoles ntchito zake ziyende motere. Akapereka ndalama zija timafunanso kuma console kuja atipatsenso malipoti amene agwiritsira ntchito ndalama. Ndi sikuti tikanena kuti tidzakupatsani 50 million kwacha ndiye tikupatsani 50 million kwacha fati nanena. Timafuna kuti 50 million kwacha tayigawa pa kota mwachitsanzo 15 mwina ndi 5. Kota loyambayo mutapatsidwa 15 million kwacha mapanga nayo chani musanatenge ndalama za kota number 2. Izizi zinachita malamulo aboma cholinga tizipewa katangale amene amachitika mbuyo kuti anthu amapatsidwa ndalama zonse koma ntchito osaonetsa background. Mapeto ake anthu amaononga ndalama za boma. Ndiye izi ndifuna kungonena mwachidule kuti ndalama makhonso zimapita ngati zingapite movutikira chifukwa kuti sitinatolere misonkho yambiri koma misonkho ija ikapezeka ndalama timazitenga timapereka choyamba. Chachiwiri ngati ndalama tapereka koma kuchira ntchito ndalama zija kuti treasury sapereka pokapoka bongosolo lija lizooneka kuti likugwira ntchito. Ngati mwapatsa anthu mwachitsanzo kuti amanga stadium kumanza ndi stadium ija kumanza ikumangidwa mukaona kuti stadium ija mpakana ikulandira ndalama mpakana kumaliza koma alipo ena amene anapatsidwa ndalama koma ndalama olemekezeka mmene mwafotokozera za kuti ndalama mmapereka ndithu pang'ono tukamba apa za ripoti limene atulutsa maga lokhuzana ndi miyezi 6 yoyambirira akufotokoza kuti 17.4 billion imene mwanena kuti timapereka pang'ono pa ndalama zimene boma limayeneka kupereka pang'ono 17.4 billion kwacha sinaperekedwe. Mwakambaponso za ma priorities pa ndalama zimene sizinaperekedwezi akuti zina zimayenereka kupita ku malo amene mwatchulaja kuchipatala kuti zikagwire mankhwala kuzitukuko kunkhani ya maphunziro. Inu mukhoza kufotokozapo zotani mwina ndisanapase mpata pang'ono musanapita hard road mkandawire kuti alankhule nanunso. Choyamba choti ripoti kungofotokoza ndalama zimene sizinaperekedwe koma ripoti ulifotokozenso ndili nalo ndileso ndi malipoti ena amene mutandimbira foni dzulo ndafufuza ndikundipatsa ndi malipoti enanso amene anthu ena anapatsidwa ndalama sanazigwiritsenso ntchito. So ripoti limene usana kufotokozereni consolo mpakana pano akulephera kugwiritsa ntchito ndalama. Timafika mpakana pa kuti tikumaliza chaka ndalama zija mpakana anthu kumabweza ku treasury chifukwa kuti ndalama zija sanagwiritse ntchito. Ndiye pamene ndikufuna kuvomera kuti timandanena kale kuti timatha kuvutika kapezedwe ka ndalama resource envelope. Mfano ndinayambira kuti mumvetsetse timatha kuvutika kuti muna plan imene tinayo tikukanira kuyikwaniritsa chifukwa kuti misonkho yathu sitinayipeze mokwanira munthawi yake. Koma tikazipeza ndalama zija timapereka. Koma tikapereka ndalama zija sikuti timapereka kuti zidyedwe ngati chamato timafuna zizigwiranso ntchito yake. Ndiye mukandifunsa kuti 17 billion sinaperekedwe ndinena kuti kufika tsiku liti ndipo madera wake wati komanso chimene sinaperekedwe chifukwa chake nkukhala chiyani kuti ndalama zonse zinaperekedwe chifukwa chakuti panalibe kapena sizinaperekedwe chifukwa chakuti amene amagwiritsa ntchito kumakonsoloko sanamaliza ndalama zimene anapatsidwa poyamba. So ripoti ingofuna mulimvetse kuno bwino koma ine chenowe kuti Malawi wakumudzi amvetsetse nkhani ndikunena kuti boma likapanga lamulo loti ligwiritsa ntchito ndalama ku parliament appropriation act kuchoka ku appropriation bill
lamulo limene lija ndi lamulo munthu samalisintha, koma lamulo lija limanenanso through the Public Finance Management Act kunena kuti pazikhala accountability and transparency. Ndalama ziziunikidwa zagwira ntchito motani. Mwachitsanzo CDF ndi 200 million kwacha ifana ndi zifike pa 220. Imaperekedwa pa kota 50 million. Kodi ngati 50 million yoyamba munapatsidwa ku console wanu ko simunagwiritse ntchito, why should government give you another 50 million? This is just an example. musanapite a Harold Nkandawire mwamva amene alankhulira olemekezeka komanso mafunso amene afunsa tatiyankhireni. Wadzongo wambiri munachoyamba ndi wathokoza nduna wachofotokoza bwino komanso let me take this opportunity to thank him for being a very good minister to local government for the period that he Akram office. I should emphasize that one. He has been a very good minister in terms of the policies that we know. Also, there's no much political interference from our local authorities. With my councils, for that we commend you. Also, if during his time, for this time, our councils also 28 district councils and drama from World Bank could fight and PPG. So, Chamba for Mapando to only go from April to June, first quarter, and the Damazambi Zumudina Forogozapa, the Jedimanena with the other transactions or RT, and the General Resource Fund. You may personally make a for operations, also Pamono, Lord Fund. Yaniseo, Yamatauni, the municipal councils. If I'm going to CDF, I'm going to DDF from the Infrastructure Development Fund, Commercial Water Resources Fund, one of the number fund almost 100% at average. The government of the general voter. Comano Guti, a DC, and the Gurao, a Chema Food and Karamoto, sorry, Mageti, Pishpata, Mageti Mazi, and the Sume, the Amateur and Rama, other transactors. Shwagem, Mazaona would be. Kupita kwa ntawi mufa kuti disiparaja kuti chini ngongore imakauti Marias amena upanga kumulate chifukwa cha funding delays amene kuma funding sokati ndiye period imene tinafuna kuzasonena kuti panali delay ya 45 days mukakana mali kuti tinapanga emphasize kuti panthawi imene mali report ile kuti ndramazo for 30 June inasapelekedwa komano after a delay of 45 days. During that period, 45 days, there was a gap. In terms of operations, would operate effectively out of the Chica Boma, because of the critical role that they play. The Yanganebo Sonkanya, maybe Kuboza and Rama, Boma, Udimina Kuso Yapanga failed to utilize the Ramazo. Because of Cheka, depending on the circumstances. The methodology can do. Sumiti Makoso, my business on the Boma, as we Muna, my timeline, Malamazama project, I mean, funded in the McDonald's, the methodology, my timeline, and tell my circumstances, I mean, Abandisa. Within maternal after the Nina Kogan Kama Gata, Kogan Agendo, putting the Akagoso, the Meso Bana from Yawananga, Panga issues there, consensus funding. Ankandawire bevani tikakhala bwinobwino tokhatiro kamwina titha kubwerano in details. Anduna lankhulapo zokuti funding ikumapita m'makhonsolo. Komano kagwiritsidwe ntchito kandalamazo m'makhonsolomo ndikamene kakuvuta mukhoza kulankhulapo zotani? Mwina mundiwowe kuti ndisakhaika tundu kupanga kwambiri debate ngandula out of evidence is my prime minister. Tikudziwa koma inu amene ili kumene anduna bweresa nkhani imene. So I wanted to address that. Yes. Alake suppose ufuna kuti mukangana so kwambiri issue ya makati audit report mona kuti zaka za 2023 2024 2025 mafinancial years mona kuti zaka zimene councils zakapanga improve in terms of public finance management.
under his leadership. So magaps alipo tukuonera kuti kuna ndingina kumakhabe zopinza kuti mamakhanso zena sana kuisa dimension drama komano that is very at minimum ndengera ndimene tochokera komanso ndaproposala lea ndikonzere chifukwa atolangana amatawo chita badress chinthu choti mtsuna nene sindinanena kuti makhonsolo aononga ndrama kuchedwetsa kugwiritsa ntchito ndrama mu nthawi yake iwo omwewa amaka azinatembeza kwambiri makhonsolo kuti achite bwino panopa ndikana yawe ndichitsanzo kumaiko ambiri in terms of kagwiritsidwe ntchito ka ndrama ku makhonsolo iwo ndikunduna kwathu takhala pansi ndikumaunikira kuti makhonsolo amene akuvutika kugwiritsa ntchito bwino ndrama agwire motani ndisabise pano ndimene mwachitsanzo even mbuyomo kuboma limene machokera ine wadowa muna za 4-5 years or 3-4 years ago kumapezeka kuti tikakamba za ORT malawanses anthu ogwirira ntchito anali ochuluka kusiyana ndi ntchito zimene zikugwiridwa zimene ngati zimene zimaononga service delivery kumudzi akuluakulu akamaona akapeza kuti mapanga overspent kwa mapanga overspent ni malawanses okhaokha ndapereka chitsanzo chakwathu chifukwa choti sindikufuna kudzojera kwina kulikonse ngati ngati zimene zija zimaononga ndipo zimapangitsa kuti mukaona kuti overexpenditure ya council iyi inatoka kwambiri ku allowances inatoka kwambiri ku travel pamene mwina sinatoke kwambiri kugula mafuta a generator kuti magetsa matimatimi sinachuluke kwambiri ifo choti mwina mafuta mbange service ina yake pa ambulance koma zachuluka kwambiri ku travel and allowances zimene zija zimakhala worrisome kwa anthu amene mufuna kukhala prudent in use of resources nthawi yandithera ndifuna kukuwuzani kuti muli m'manja mwabwino mwa akambandira ngati a civil society amakhala nafe nthawi zambiri akamagwira ntchito yawo amatiunikira amatidzudzula lolonso angati kutiunikira ndi kutidzudzula ife we have learned and we have also done very well and mukakafufuza akuwuzani kuti kumakhonsolo uvuto limene akhalapo mbuyo monsemu ndi ngongole za mgonagona khonsolo iliyonse panopa ili ngongole zakalekale zimene anachita masuppliers timakati kulimbana ndi ndrama za chaka chimenecho timakati kulimbana ndi ngongole za mbuyo unataka kuwapatsa ndrama lero amakatenga ndrama zija kalipira ngongole za chaka za supplier wa chaka chake and mawuzeni kuti mupanga safa for this year pamene mwina chaka chino mwapatsa ndrama koma inuyo ngati boma simungawadzudzule chifukwa chokuti supplier chafuna kuwatengera cha ku court ndi vuto lathu kumakhonsoloku tili ndi ngongole nanga si pano chakudya machipira okha mankhwala amadzigulira okha tili ndi ngongole za mbuyo zimene timapereka chaka ndi chaka ndewolo mwapasire 250 million kwacha mukapeza kuti masupplier amamawa afika kwa DHO afika kwa DC akupakulako 200 million 50 million ijangogwisa ntchito masiku 1 week kena kwakusana kuti ndrama zatha. This is a problem in the country and that we can't deny. Tukupangapo chani ngati boma chimene tikupanga ngati boma ndikuonetsetsa choyamba tonena kuti resources should indeed trickle down to the councils in good time. Tichite improve our revenue collection. Revenue collection yathu ya dziko ndimene akhale kuti vuta kwa nthawi yayitali. Ndrama timazitenga ku misonkho tikazitenga ku misonkho kumazigawa koma ngati sitikutolera kwa bwino sitingakwanitse kuperekanso kukhanso mu nthawi yake ndekunduna wa zachuma 5 ndi olandira ku local government kunduna wa zachuma ayikadongosolo loti mwina tizitolera kwa ndrama mu nthawi yake tikazitolera mu nthawi yake tiziperekanso mu nthawi yake so gwero kapena manthu amavuto akumakhonsolo si kusalabadira koma kuvutika kupeza ndramaso koma zikapezeka tikazipereka azitigwisa ntchito moyenera. Mungu akutalitse mukhale ndi tsiku lopambana koma just 2 minutes musanapite simungapite akutiyetsa ku kampeni koma lera ayi iziziso anduna zimene tikukambira nazo ndikukhulupira kuti ndizofunikira kwambiri fusani awire kambwandira mwamva ndithu mmene alankhulira a Richard Chimwendo Banda za funding yopita kuma console ino ndi amene mumazungulira kumaona kuti kodi ndalama zikubwera zikugwira ntchito yotani mukhoza kulankhulapo zotani anduna wasanapite kuti ayankhenso iwo kwambiri choyambira ndipereke moni kwa nduna komanso azanga nonse mwachidule popeza kuti amanga
ndamvetsetsa bwinobwino zimene akapazo ndithu ndizoona kunena kuti choyambirira pamene makhansolo akukhala kunena kuti sakulandira ndalama nthawi yoyenerera zimapangitsa kuti azipanga azione ngongole ndi zina zotero. Komanso nkofunikira kunena kuti pamene alandira ndalama zija pakhale ndithu transparency komanso accountability kuti ndalamazo zikugwira zotani. Koma ngati ndamvetsetsa bwino anafotokozanso kunena kuti mwina mavuto amene akumakhalapo ndikunena kuti tikukhala ngati tikuvutika kuti titolere ndalama zokwanira ndalamazo mwina zipite kumakhonsolo. Ndiye nthawi zambiri timaona kuti mwina ngati palibe kufotokozera aliyense ndithu amatha kupereka makonklusion ndi mmene akuganizira. Kumakhala kofunikira kunena kuti boma lizifotokozera kunena kuti izi zili chonchi chifukwa choti mwina kotani tinatolera ndalama zochepa. Komanso ndimafuna ndinene chonchi zimene zikutionetsera pamwina zikuonetsa kunena kuti kawiri mwina our national budget ndikananena kuti pa Chingerezi imakhala unrealistic. Si budget imene imakhala kuti ikupanga reflect the realities on the ground. Komano Dr. Mwina Chisomi nchonena kuti pamene tikunena kuti makhonsolo athu akuvutika muona kunena kuti kawiri somwina atsogoleri athu amakhala ngati kuti mavuto amene wamwina sango akudza akukhala ngati akukhala ndithu maiko awa. Kwatonena kuti ngamanena kuti malocal council amatchedwanso kuti malocal government muona kuti ma sectors onse amene ali pa central government ndi amene ali kumene kuti ngati sakulandira ndithu ndalama moyenerera ndalama nthawi yake zimangopangitsa kuti kumene kuja ndiye kuti service delivery isayende bwino. Ndimafuna ine kuonena kuti anakambapo wanangwa section 150 ya constitution komanso tili ndi decentralization policy ya 1998 inapereka ndithu mphamvu ku central government kunena kuti izipereka ndithu at least 5% of the annual national revenue zimene boma likutolera. Izizi sitikuziona soneza kuti zimenenso zikuchitika apa zimene tisakunena kuti mwanjira ina ndi boma kuphwanya malamulo tipamene tinayika. Ndime pamenepo kupeza kuti anduna akuthamanga zikulu kwambiri. Boma kuphwanya malamulo amene anayikidwa muyankhulapo ndizoona leya tanena kuti bibija imati appropriation bill komeza tangovomerezedwa imakhala kuti appropriation act ndi lamulo and amagawo ndi one of the lawyers amene akudzitsata bwino. Koma voto lonena kuti kufuna kuwabisira malazi chiona si bwino. China chimene mwena kudziwa ndizonena kuti trend yathu ya ndalama zimene takati kuzifuna kumidzi yakhala ili yokwera. Ndingathe kukuza ndizoona kuti munapofuna kungwauza malayo mwakabisira trend yathu kuchoka muchaka chimene tinaende ndalama kuma console konse funding trend ya zaka 5 kapitazi mukaona kuti munatachita mpaka na double, meaning kuti kumidziku ntchito zikufunika zambiri, ndalama zikufunika zambiri. Muchaka cha 2020 budget ya kumidzi inali 2 trillion muchaka cha 2020. Kwa muchaka chinocho chimene tili chino ndikuti tikufika mpaka na ndikutsekulireni sankwezo ongolota yayi. Ndingofuna ndikuuzeni kuti kodi tikumakhala ndi kukhumba kotani ndikuti ndi 7 trillion. Ndikuti mukaona kuti tikufunitsitsa muchamanenera kambwandira komanso amaga kuti pali lamulo totalikulu amalamulo a dziko kuti ndalama zina zake zimene kupita kumudzi wina afune asafune. Tikufunitsitsa ndi mtima wolemekeza malamulo kuti ndalama zipite kumudzi. Koma mkatikati mokufuna tiliso ndikuperewera wakapezedwa ndalama. Chimene chizikacho watitsankhawa malawi chizikacho nena kuti boma likulabadira kuti kumudzi kunkofunika ndalama. That is the most important thing. Kwa pamene boma likufunitsitsa likumayisetsa kumachitako mpofunika malawi adziyamika komanso adzifunira zabwino. China chimene anena akabwadira kuti ndalama zikamapita zikufunika kuti zikafika ku konsoloko anthu azidziwa kuno kwabwera ndalama zakuti. Pompano ineyo ndi ankandawire wendiwena timapereka ndalama za mapulogalamu awa amene akuti Tanzania World Bank mabiliyoni ochuluka kwambiri over 57 billion kwacha kupita kuma console. Ndalama zimene zijaso ndi ndalama sikuti ndi ndalama zaboma zokhazi kuti ndalama zambiri
koma ndalama zikaunjikidwa panopa makonsola kumakhala ndi ndalama kuna 4 billion kwacha kuti agwiritse ntchito kuti 4 billion kwacha imene akuyigwiritsa ntchito motani ndipo anthu akumudziwo akudziwa kumene kupita ndalamako ndeti sangoyang'ana kwambiri ndalama zochokera ku treasury kokha tiyang'anenso ndalama zonse zochokera ku mapartners athu komanso zimene amatha kupeza okha local revenue zimene akangachita lete koma kuphera mfungo tsiku la lero tivomere kuti tili ndi vuto kuti ndalama sitimazipeza mokwanira ndipo sitimazipereka mu nthawi yake koma tikufuna kunena kuti tayesetsa ndipo tikuyesetsa ndipo tikupereka ndalamazo ndipo mutati mupange track imene amanena kuti ripoti likuchokera mwezi wa January mpaka na mwezi wa June chaka cha boma chimayamba April ndikuti ripoti ija ndikukamba kwambiri za miyezi itatu koma kuti mukafike lero August mafigures amene ali mu ripoti limeneli asinthiratu chifukwa kuti ma priorities ena amene tinaona kuti ndiofunikira mwachitsanzo mankhwala kuchipatala mukaona kuti drug budget is receiving a big priority than allowances. Komatu mankhwala olemekezeka panopa kupita ku chipatala ukapeza zokuti akukuza panado eniweni akukuza zokuti kulibe ukagule mankhwala ndithu ofunikira ku chipatala ndofuna ndikuuze zoona kunena kuti nkhani imeneyo ungathe kuyikamba for the last 15 years koma the truth of the matter is essential drugs as panado ndi mankhwala ena ang'onoang'ono kuzipatala alipo koma pali mankhwala ena kudakalibe kuzipatala sindingayime pano pachulu kumana kuti mankhwala onse dziko lino alipo koma you cannot tell me kuti chipatala cha boma ukapita pa boma akakuza kuti panado. That is what you journalists do. I can take you to any government hospital but mwina unandiuza kuti pali mankhwala ena amene amati munthu akanika nkupanga mwachitsanzo mankhwala amalupo olemekezeka chifukwa chani nthawi zonse mumanena kuti atola nkhani amatero we represent the people and zimene timakhala tikukamba timakhala kuti talankhula ndi anthuwo izi zimene zikuchitika pa ground vuto latola nkhani pachofuna kwambiri kutetezedwa mumazitenga ngati angelo inuyo ndi ineyo tinabadwa mwa munthu inu mungathe kulakwa ine ndingathe kulakwa musamazitenge ngati kuti because ndinondola nkhani chilicho chotuka mkamwa mwanu nchoona laona bwadwa nkhani onabo ndi zimene zili pa ground sindikudziwa ngati niyo mumakhala ndi nthawi yopita pena paliponse ndikukaona ndili kuno ndikunena pano leya ndili pachikipa pa boma tumanitola nkhani wanu wazojaji ndipite nayo kuchipatala ngati sitikapeza panado koma muna mutanduza kuti mankhwala ena kuchipatala kulibe saipata munachoka kusona kuzojaji mutume nkhani wanu watamizi tikapeza panado koma mankhwala ena sakapezeka koma inu pofuna kuti mwina muonetse kukula kwa chinthu mumakanena ndi mankhwala oti akupezeka kale kuti nkhani yanuyo ikhale yayikulu sindinanene kuti mankhwala onse kuchipatala kupezeka ndikuyenera kuti no I'm giving you an example amati chichipa boma nawo iweyo utume mtolangani wako wa times tipite kuchipatala tikaone ngati panado sikampeza what I'm saying is alipoti mankhwala ena kuchipatala kukulibe but mumapanga exaggerate kuti mwina anthu adziona ngati the country yasikaona kuti there is nothing available mtima umene wowo musiye muzinena kuti mankhwala ena kuchipatala kulibe which is even kulilongwe ku mankhwala ena kuchipatala kulibe mankhwala onse alabera ndamvetsetsa nduna ndamvetsetsa bwerani tumanitoangani wanu tipite I hope nthawiyo mukhala nayo sinanga muthamangira ku campaign I hope tikatumiza munthuyo nthawi kutsegula chipatala achakwera amanga chipatala ntapesitasi unthalire kutsegula chipatala za umoyo zomwezo sikuliso nzinaso kumene ndikitako andazingoti kukampeni kumati kutsegula kuchipatala koma the truth is mavuto malamu ngadakalimo mankhwala siwonse akupezeka mdziko muno koma musamafike ponena boza chipatala panado mukufuna kunena zimenezo cholinga chonena kuti anthu azili zimikaonongekeratu no ine sindikunena pano kuti nyama pachulu kadaota mankhwala onse mdziko muno alimo no pali mankhwala ena izino kulilonga ku Central Hospital kuliteko amauza anthu kaguleni ku pharmacy koma sikuti ni mankhwala onse ife timangokana ndi exaggeration danuko timadana ndi kuonjezera kuthira msinjiro chichose chinothira msinjiro
koma pofuna kungonena kuti tikamakhala ngati boma pachitsanzo munamvapo munthu wogwira ntchito kuchipatala akuwuzani kuti ndatenga miyezi iwiri osalandira ndalama. Munamvapo mphunzitsi mdziko munomwe akuwuzani kuti miyezi iwiri sinandire ndalama. Sizingatheke. Priority ya boma kulipira mphunzitsi mu nthawi yake, priority ya boma kulipira munthu wogwira ntchito kuchipatala mu nthawi yake, kandi ku health center, kandi kuti kumene konso ndi kumakhosolo onse aja timalipira. Maambulansi mmaona kuyenda aja timapatsa mavuto movutikira momwemo. So tikamanena kuti other things zimene zikuyenda mdziko muno sitinena kuti zonse zatheka, no, mavuto adakalipo and mavuto adzakhalapo mpaka nakubwera kwa Ambuye Yesu. Koma ifeyo we are doing our best to address those problems, including in the health sector and including the education sector. Paroba mphunzitsi ali ambiri amene tikuwalipira mpaka nakumapatsa mapromotion, kumapatsa social maria zawo. Olemekezeka mwati mavuto wazakhalapo mpaka na kubwera kwa Ambuye Yesu. Koma here since we are born in your family mbanja mwakwatulelea bambako ni mayako mavuto adatha mukumaka mbaso mukampeniyo kuti muwonjezera ndalama zopita kumamizi, koma apa mukuvomerezanso kuti ndalama mwina tikutolera tikupeza ndalama zochepa. So where are you going to get ndalama izi zimene pano tukamba pano mukumanena mu campaign kuti muzaonjezera m'makhonsolo? Ndipo pamene mwene akumvetsa kuti tikanena kuti chaka cha 2026 migodi imetapeza irutayo ndalama zimene za migodi zimene tiyambe kupeza kuchoka kurutayo mawa a president achakwera apita pakaelekera kumene konso tapeza miyala ina ya golide ndi miyala ina ya uranium. Ndalama zipezeka mdziko muno chifukwa chonena kuti sitangokhala, ndalama zimapezeka pamene mukuchita zinthu. Tsono miyala ya golide chimene tikufati zigulitsa iti ikuletsa ndalama. You think Mao is going to be poor forever? Mao is not going to be poor forever because we know kuti tini miyala yochuluka mdziko muno, tindi zinthu zimene zipatse ndalama mdziko muno. Komanso dziko olo ku America olo ku UK olo kuti palibe dziko lopanda mavuto. That's why you find people with problems koma they're still surviving even in other countries. Lero mubwere kunoko ku Tanzania kuchitipa kuno. Anthu ku Tanzania aoloka akuzafuna mafuta kuno. Mupite kuja kuchene kupeza kana kuchitipa kusongwe aoloka afuna kuzafuna mafuta ku Malawi. Kumeneko kuli mavuto ambiri. People are now finding refuge in Malawi. Ako ku Mozambique kudecha kucha kumwanza angakuoloka kumulanje kucha akuoloka kumabwera ku Malawi kumadza kula zinthu zimene zili zochipa ku Malawi zani ukoko. Koma kwati kuno zinthu timazimvaso kuti nzokwera chifukwa kuti tikagula mochipirako pano zakwera. Koma for the global crisis yakuza dziko lonse lapansi, then you find kuti even maiko otizungulira akumabwera ku Malawi kuno kuti azapeze kontendere. Reason zinthu zakuonongeka dziko lonse lapansi. Honorable Minister, mwina nkhani mwailowesa kwina, can you mention mwina maiko amene mukwadziwa inu kuti akumabwera Tanzania ndili kunoko kuchitipa ndipo anthu akuchitipawo ndi mboni pa fixation ya pano pale amagamu aku Tanzania ta here kuchitipa kuti kusongwe kuja anthu akuchitipa ta here kudedza anthu aku Mozambique they are coming in kudedza kumwanza they are coming in kumwanza. These are the countries surrounding us. Akubwera kumadzafuna kobisalira kumadzagula katundu wa ku Malawi. Zinthu ziti kamati zinaonongeka global crisis. Mesa ndi nomwe of course mwabwera ku Times. Mesa ndi nomwe Brian Banda anafusa Peter Mutharika kuti mavuto alipowa una ka Times nekasi anankha kuti chani. Anana kuti this is a global crisis, a global economy that has been affected by all factors that surrounding us as a region and even as a global economy. So tikamena kuti mavuto azachuma achitika ingafu dziko lonse muzimvetsa. Wanangwa ukwamva tu olemekezeka sawi anena okhalibe akubweretsa nkhani ina imene ndikwamvetsa. Koma this factor is very important. If munadzatchula zokuti mukapita kuchipatala simukapeza panado, I will tell you no. Panado mukampeza kwa mankhwala ena simukapeza. That's where it is coming from. Exaggeration imeneyo nimuononga nayo titamvakonso kuchokera kwa maguest ena pa Mungu akudakambwanjira pepani ndi achimene anga kumaga tinalowetsa ndale chifukwa atsika nawo samajeza pa Times ndipo yayi amapanga ndale paliponse nde nafuna kuti olemekezeka mumafuna muzingolankhula nokha inuyo.
munyengo iyi ndipo chilichonse chimene muyankhule tikuyankhani mukafuna kumva kuti leya akuzeni zoona pakuti chipatala chiti chimene munapita olemekezeka ukapeza zoti mankhwala essential drugs, we are talking of essential drugs, mankhwala now you are talking you said Panadol now wachotama wacha Mungu akudalitseni koma nkhani ya kukhonsolo ija tauzeni akamwandira komanso achimwene anga ankandawire auzeni leya kuti councils have improved greatly in our time. Auzeni kuti makhonsolo akupanga zinthu zodabwitsa masaja mose maona dziko muno amamanga okha makhonsolo mwinande manga yanu ndiyo tani amamanga okha zosita Mungu akudalitseni dziko mwambiri. Leya kundimva ndikukumvani nangati munalowesa nkhani zambirimbiri nde mwina ifeti olemekezekawo akutero akuthamangira ku kampeni malo moti tikhale pa nkhani ya malowesaso zina komano pa zimene alankhula olemekezeka achimwendo mukuona kuti tsogolo ndilotani ku Malawi kuti fa wanangu anafotokoza kuti ndalamatu zimene zimapita m'makhonsolozi ndi ndalama zimene zikukagwira ntchito chitukuko cha anthu amene ali pa ground kumadera ndi kumamizi azona I think mwina popeza sindikaso ndi nthawi zinthu zitatu choyambirira ndifanira kuti mwina chimene tikuona central government ikuoneka kuti sinakonzekere kunena kuti itha kupanga zibomu fiscal decentralization sinakonzekere ndithu kuti itha kumapereka ndalama kumakhonsolo kuti makhonsolo aziyendetsa zina zonse paokha ndi mmene tikuoneramo komanso ndimanena kuti anduna anakhazikika kwambiri kunena kuti mwina boma likuoneka kuti sili kutolera ndalama zokwanira komano funso limene ndili nalo mwina lunena kuti ukamaona mmene atsogoleri athu akuchitira sizipereka chithunzithunzi chonena kuti ngati boma tikutolera ndalama zochepa zimene timaona ndithu ngati kumakhala ngati kuti tili ndi ndalama zochuluka ni zopesa chisoni kunena kuti amene amavutika tsopano muzonsezi ndi makhonsolo athu tisaname pano tinene zoona makhonsolo athu akuvutika mukapita muzipatala makhonsolo muli mavuto mankhwala eni mwina mapanado amene matchula zipatala zambiri ukapita amangokulembera kuti pitani mukagule chilungamo chake ndi chimene chocho so mwina kupita patsogolo ndikanakuonda kunena kuti ndithu pamene boma likupanga decentralize mafunctions ake osiyanasiyana komanso tionetsetse kunena kuti nkhani ya fiscal devolution tipereke ndithu mphamvu ndi ndalama ngati makhonsolo sitinapatse ndalama ndiye kuti sitinapatse mphamvu ndimafuna mwina ndiyime pamenepo zikomo kwambiri ahadula tinkandawire ripoti ndithu mwatulutsa ndinu zikomo kwambiri mwina sindisindike chichi kunena kuti mwina kupatula ndalama zomwe khonsolo imapesipakazaite kuko aliso ndalama zomwe imene kuti ndamafotoamba ijanati ORT ndi general fund zomwe magula ntchito zina zina zokulira zinthu zomwe makambapo 10% track budget ya kula mazesi ndi zina zambiri zomwe khonsolo ntchito ndi zomwe kawikawiri zinapeza kuti ngana zinezo zikudulidwa maso zikuchepa maso zikubwera mochepa ndiyeso ndipeke chithunzithunzi apa mwinaso pang'ono kuingoyankhako zomwe anadza yankhulako wanango mayambire kuchepa kunena kuti inde kunena kuti makhonsolo ayinawo ndithu machimika pawo kumapanga on source revenue koma mkaona on source revenue ija ngati government pa khonsolo ndi government boma laling'ono imakhala ndi limited pomwe ikhozopeza ndalama koma boma lalikulu ndalama zambiri madera kutola misonkho ndalama zomwe boma limapanga lokha kapena kuti other income generation ndipo mkaona pa budget imakhala ndalama zochepa kwambiri pachama limitations amene boma limakhala nawo popanga ndalama ndesi makhonsolo anapatsidwa malo ndi njira zomwe akhozopeza ndalama kapena kuti on source revenue ndalama zija mukatolera mukuona kuti kawirikawiri makhonsolo ambiri akumathamangira ma 80 90 70% matarget awo on source revenue ndemo ngana mbali mene mpeza kuti mbali mene akuchita bwino komanso pali mbali ina yomwe makhonsolo anapatsidwa kuti akhoza kumapezako ndalama zawokha ndi chamati amalevies mafuel levy matoll fees vehicle registration fees malamulo ndi ndondomeko zinaika kuti makhonsolo ndalama zimenezi atolekonso ndipo manena kuti pakadali pano poti mulibe capacity yokuti kumatola ndalama zimenezi ife tizitolera tikatolera tizikugayira kapena kuti kupanga msingi koma boma ndalama zimene simagawa ndalama boma lalikulu limakweza chitoloka
ngenkhani sote kamakamba nkhani sosete ndizeka sonkhani ngakimene zoza ndizekaso chithunzithunzi kunena kuti total development finances ya chaka chino cha 2024 2025 yomwe kuita makhonsolo ndi 140.5 billion pa ndalama zomwe dziko lofuna kupisa ntchito ndezi zipafuna chithunzithunzi ningopeka zithanzo lena kuti mina tigeze ngati ku education sector ngati dziko taika koma makhonsolo tapeka 26 billion yomwe ndi 0.2%. Ndi ndithunzithunzi ngati dziko tizikhala nayo imeneyo kuti kodi ndalama tikugwisa bwanji ntchito kugawana bwanji komanso tikayang'ananso nkhani ngati ya 2024-25 national pa 100 wa yonse omwe boma linapeza inapereka 4% kapena 4% yokha makhonsolo komanso pa nkhani ya 5% ija ndimene sindike pano amakamba kunena kuti 5% of annual net revenue as unconditional grant ndikuti imene ndi general resource fund osati kuti tichosepa olatija tichosepa development fund komanso tilizo ndingamayina 5% yoti khonsolo ngati kukalonga kuchisi kuchikwawa kumwanza kumangochi akhoza kupapasi kana ndalama iyi ngati kunopita ngati district ipangeneyo chani pamenepo kuti madzaphona fa pena magawo ena amadzaona ngati kuti ndi ndalama yokuti tikuphatikiza ndi oati ndi masale ithokoza anthu nathu pamachimvetsetsa kuti ngati ndalama imeneyo mina boma sinafikire kumwezi wake. Tathokoza kwambiri Harold Nzeru Mkandawire. Zomwe kwambiri. Wanangwa mawu omaliza nkhani iyi ndikukhulupirira kuti akasikoyamba kubwera pano makamba nkhani imeneyi. Yeah. Chitsogolo kuno titani 30 seconds nthawi yatha. Kupita kusogolo I think tikugwirizana apa kuti nkhani yakutapa ndi ndalama. Ndigwirizane nawo anduna kuti tikapanga budget sizimasonyeza kuti ndalama zonse zimene zatchulidwa memo zimatoleredwa kamodzi. Komano imeneyi ndi nkhani imene ineyo kuipatsa chitsanzo tinene kuti mwina ndi bambo amene akuwauzana kuti pamudzi pano tichepetsa kudya tichepetsa zina ndi zina chifukwa choti makobiri sindikuwapeza komano madzulo ake akamabwera abwera mwina alidzanthizanthi waledzera ndikuti anadza aziti nangaso pano awa akuledzera pamene akuti ndalama kulibe ndeti sadye iwo ataledzera so mwina kubomako ndalama ngati zikuvuta kutolera ndeti nanunso mukamakhala muzikhala munyengo yoti anthu aziona kuti tonse zikutivuta ndalama sizokwanira fa nthawi zina mwina mukumakhala moyo umene anthu akumadabwa kuti so ndalama zosowazo zili kuti kumakhaso nako tiyekeze chitsanzo chomwecho zisakhale zoti aya bambo ndipatseni ndikagule makope then akakupatsa ya makope akakupeza uli pachipisi chachiwaya izonso nazonso sizingatithandize nanunso mukalandira kangachepeko kagwiriseni ntchito bwino ifa ineyo ndaonapo ndithu mwina ananenapo anduna kuti kakhalidwe ka malawansi kamene kakativuta kwambiri kumalawi kaliponse napitapo khanso ina yake ineyo kuti ife tikuyendera zathu timafuna tikaone project yakuti ndiye mutithandize kuti atiperekeze funso loyamba limene nafunsidwa khanso imene akuti kodi ndiye dongosolo liyenda bwanji ine sinamvetse kuti kodi dongosolo ndiye kuti cha ena mpakana ndikokera pambali ati akatero akunena malawansi andimeti mabwera tsiku linali otithandizawo amangoti yang'ana sana kumva kuti ayi ndino atola nkhani simpereka ndalama akuthawani imeneyo ndi khanso so mbali zonse zili ndithu ndi choti akonze kuti dziko limwe lipite patsogolo chabwino ndikuyamikeni kwambiri Bwire Kambwandira Harold Nzeru Mkandawire komanso mzanga Wanangwa Chafulumira chifukwa chokhala nafe mpulogalamu yathu ya lero apanso ndi mapeto pa pulogalamu yathu tsiku la lero tikumanenso mawa nthawi ngati mweja 5 minutes past 7 mu pulogalamu ina ya Kulinji ine ndileya malikano mwakumanonse.